Azul. Aql-aɣ l'arrêt-nni n Rǧawna. Ad nebdu la petite balade du matin. Wagi d abrid yettawin ɣer Rǧawna. La haute ville, et cetera. Wagi d abrid n Polyvalent. Wagi l'école Takuct. Wagi cinéma Djurdjura. Cinéma Djurdjura. Cinéma Djurdjura, tazeqqa n ssinima Ǧerǧer. Akka i s-qqaren. Tagi la façade d'entrée. Umbeɛd c'est la rue de la Paix ar d akessar. Les nostalgiques n Tizi Uzzu ssnen la rue-agi, la rue de la Paix. Voilà, nettkemmil ar zdat. Dakini le monument n ccuhada. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà. Ama nezmer ad neṭṭef akka le monument i s-qqaren ccuhada. Voilà, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ismawen-nsen akk ttwajerden dakini. Ad tkemmil ar zdat. Tizi Uzzu. Centre-ville dihna. Ad ken-awiɣ arma d la cinémathèque. Voilà, newweḍ-d ar la cinémathèque. Tagi d la cinémathèque. Abrid centre-ville. Ma d tagi. Tagi i qqaren la cinémathèque. Voilà. Ad nkemmel akkin. Arma d l'arrêt n Buxalfa. Voilà. Newweḍ-d ar l'arrêt n Buxalfa. Dakini. Akka tettwalim. Akken qqaren l'arrêt n Buxalfa. Yettawin transport ar Buxalfa. Dakini. Le reste ad tṣubbeḍ, c'est l'APC. Ar d akessar. Dagi l'APC, siège l'APC. Akka tettwalim ar dihina. Voilà. Ma d dakini, la cité Les Palmiers. Voilà, nxeddem une bonne tournée yid-wen. Tura netteddu ar le centre-ville. Ad wen-id-ssken Tizi Uzzu ar wanda tessaweḍ. Takini d la cité Les Palmiers, takini. Bonne chose, une bonne chose i d-innulfan dagi Tizi Uzzu. Xedmen les toilettes publiques. Ala, am tikini, rrif l'APC, rrif l'arrêt les fourgons. D ayen lɛali nezzeh. D ayen lɛali nezzeh. Imi xedmen les toilettes publiques akini. C'est une bonne chose. Mačči ḥaca da, yella wanda xedmen diɣenni. C'est une bonne chose, c'est une évolution. Kima qqaren l'artisanat. L'artisanat. Et voilà, neffeɣ-d ar centre-ville. Tettwalim la mairie taqdimt. Sonelgaz dakini. La mairie taqdimt. Le rond-point. Et le stop. Le stop le plus connu de Tizi Ouzou. Wagi d Cacnaq. Ixil Rebbi deg-s. Ha-tt-an la ville. La ville de Tizi Ouzou. Voilà donc le centre-ville. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-mlileɣ i tedwilin nniḍen, les balades nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Bye bye, wa ɛla xir.